kuba kwinhlanganiso ezanhlanganiso zinzima zaseZaweni. Kufuneka ukhangele isolo njalo uphumele ezanhlanganiso zinzima. UPilato lekhangele isolo njalo uphumele. Wamamela apha enhlanganisweni kaXoxwayo. Kwathiwa angaqali umosha uYesu wayeqalekani. Wayibamba kuloo ndawo. Nethi kuthe eGalili wathi ndimthumela kuHerode ukwenzela uba le nto isuke. Ithi imbali uPilato noHerode babengavani. Baqala ngemini uwhatsappelana. Baqala ngemini uvana. Nansi bebadibanisayo. Kuthiwe ukusuka ngale mini baba zizihlobo ngoba bahlangene ngobubi. Asinto zinhle zodwa ezidibanisa abantu. Bayadibana abantu bavane ngobubi. Mongameli. Inona yenze mbangele andazi ingathi kum ndikhetha uPilato noHerode phambi kweli xesha. Ndibakhetha bengavani kwelaa micala, ingathi kungcono xa bengavaniyo kunaxa bevanayo, ngoba xa bevana bavana ngempalalo-gazi. Ngoba ngela xesha bangavani akho mpalalo-gazi, kodwa ekuvaneni kwabo kunempalalo-gazi. Sekwinkundla yokugqibela ngoku. Ntakamabinisi, sikuwe mfondini, ndiza no-9 emhlabeni. Ugqibezele hlala le nkundla. Ndakholiwe lo.